Assalamualaikum warahmatillahi wabarakatuh. Hai sahabat gemoy semuanya, berjumpa lagi nih di YouTube channel Amelia Destiana. Khusus video kali ini saya nggak akan ngasih resep masakan dulu ya guys, tapi sebagai gantinya saya akan ngasih resep minuman herbal JSR untuk batuk pilek dan peradangan. Ayo, siapa di sini yang udah tahu apa itu JSR? Yaps, betul banget. JSR adalah singkatan dari Jurus Sehat Rasulullah. Apalagi di musim penghujan seperti ini ya guys, kekebalan tubuh imun kita itu cepet banget loh turunnya. Makanya minuman ini cocok banget untuk kita konsumsi setiap hari. Apalagi bagi kita yang lagi terkena batuk pilek. Sebenarnya sih ya, saya juga baru-baru ini tahu resep ini tuh. Saya tahu resep ini itu dari Dokter Zairul Akbar, dan saya coba konsumsi setiap hari, dan alhamdulillahnya batuk pilek saya itu cepet banget loh sembuhnya. Makanya saya coba kasih resep ini ke kalian semuanya ya. Yuk tonton terus video ini sampai selesai ya. Bagi yang baru mampir, jangan lupa like, subscribe, dan komen di channel Amelia Destiana. Dan jangan lupa ya, aktifkan notifikasinya biar kalian tidak ketinggalan video-video terbaru dari saya. Yuk kita kupas sama-sama gimana sih cara bikin minuman herbal JSR itu. Yaps, check it out. Bahan-bahan yang kita butuhkan cukup simpel aja ya. Kita cuma butuh 1 gelas air ukuran besar, 1 telunjuk jahe, 1 buah jeruk nipis, 2 saset madu murni original, dan 2 telunjuk kunyit. Kebetulan nih tadi saya beli kunyitnya dikasih yang kecil-kecil kayak gini guys. Sebelum kita ke cara pembuatannya, saya akan nge-share sedikit nih manfaat dari rempah-rempah tersebut bagi kesehatan tubuh kita. Jahe mengandung vitamin A, B, C, lemak, protein, dan asam organik yang dapat menjaga daya tahan tubuh kita. Jahe juga dapat mengurangi rasa mual dan muntah. Dia juga kadang dipakai buat obat untuk batuk kering dan menurunkan kolesterol. Yang kedua, manfaat dari kita mengkonsumsi kunyit yaitu dapat menyeimbangkan kadar hormon, terus dapat meredakan peradangan, dapat juga untuk mengurangi rasa mual dan muntah, serta bisa dijadikan untuk menurunkan berat badan lo guys. Dan selanjutnya, manfaat dari kita mengkonsumsi madu antara lain bisa menjadi obat untuk radang tenggorokan, mengurangi kolesterol, dan bisa dijadikan untuk obat luka bakar loh. Dan yang terakhir, manfaat dari kita mengkonsumsi air lemon atau air jeruk nipis yaitu dapat mengatasi dehidrasi, mengurangi bau mulut, dan membantu melancarkan pencernaan lo guys. Yuk guys, kita selanjutnya masuk ke tutorial gimana sih cara membuat minuman JSR tadi. Langkah pertama yang harus kita lakukan, tumbuk kunyitnya perlahan seperti ini ya guys. Nih aku kasih tahu sedikit ke kalian,
Kunyit selain kita pakai buat bahan masakan, dia juga ternyata bisa kita gunakan sebagai bahan rempah-rempah untuk obat-obatan atau ramuan tradisional seperti ini ya. Ternyata sebenarnya kunyit itu menyimpan berbagai bahan zat kimia di dalamnya loh. Karena senyawa yang terkandung di dalam kunyit yaitu kurkuminoid dan minyak atsiri mempunyai peranan penting sebagai antioksidan, anti tumor, dan anti kanker. Ternyata dari satu rempah-rempah aja sebenarnya kita itu udah dapat manfaat banyak ya sahabat. Apalagi nih ya kalau kita rutinin minum ini setiap hari. Dan rempah-rempah yang satu ini cocok sekali loh bagi kita yang lagi program diet, karena ini juga bisa untuk menurunkan berat badan. Terus tumbuk perlahan seperti ini ya. Sebenarnya sih numbuknya nggak harus nyampe halus-halus banget, numbuk kasar juga nggak apa-apa. Apalagi nih ya kalau kita lagi males, cuman digeprek doang juga sama aja sih. Karena sekarang saya lagi kepengen si sari dari kunyitnya itu keluar banget, makanya saya tumbuknya nyampe seperti ini. Nyampe seperti ini juga udah cukup ya guys. Kita sisihkan dulu ya si kunyitnya ini. Selanjutnya kita ambil jahe, lalu potong-potong tipis seperti ini ya. Kita ambil panci kecil seperti ini ya, lalu kita masukkan airnya. Kita nyalakan kompor dan rebus airnya terlebih dahulu ya. Kalau airnya udah setengah matang, lalu kita masukkan kunyit dan jahenya tadi ya guys. Aduk perlahan seperti ini biar si sari dari kunyit dan jahenya itu keluar. Lalu kita rebus minimal 3-5 menitan ya. Tuh
Warna airnya jadi cantik banget kan? Kalau udah seperti ini, kita bisa matikan kompor dan tunggu sebentar ya, sampai si kunyit dan jahenya itu turun ke bawah. Selanjutnya kita tuang perlahan ke dalam gelas seperti ini ya. Kita simpan dulu air rebusannya sampai anget-anget kuku ya. Setelah itu kita bisa masukkan jeruk nipisnya ya. Di sini saya pakai jeruk nipisnya cuma setengah aja. Setelah itu kita juga masukkan madunya ya. Sedikit catatan aja, jangan masukkan madunya saat airnya mendidih atau masih panas ya guys, karena akan menghilangkan kadar manfaat dari madu tersebut loh. Aduk perlahan sampai semuanya tercampur merata ya. Dan selanjutnya minuman herbal JSR untuk batuk, pilek, dan peradangan udah bisa kita konsumsi ya guys. Semoga minuman ini juga bermanfaat untuk kalian ya, apalagi bagi kalian yang lagi terkena batuk pilek. Selamat mencoba di rumah ya. Dan terima kasih udah nonton video ini sampai selesai. Assalamualaikum.